Сылгыттан төрүөхпүт былырыыҥҥы сылгыта тэҥнээтэхпитинэ эмиэ сүүсчэкэ төбөнөн элбэх ынах сүөһүбүт төрөөн турар. Сылгыбыт төрүөҕэ эмиэ кыстык арыйда, этэҥҥэ тахсаммыт арыйда курдук диэн нэһилиэктэр баһылыктар уонна специалистар этиилэринэн куһаҕан оһох сылгы төрүөҕэ диэннэр этэн олороллор. Үүнүүбүтүгэр киирдэхпитинэ быйылгы сааспытыттан этэҥҥэ эбэбит ааспыта, үрэхтэрбит эмиэ уулаах уулаах толору ууну киллэрэн тураллар. Онно бу кэнники ардахтар бу бэс ыйыгар түспүт ардахтар оттон төһүү күүс буолуохтара диэн этэринэбит. Ходуһаларбыт, үрэххэрдэрбит үүнүүлэрэ билиҥҥи туругунан үчүгэй диэммит сыаналыыбыт. Онон күн-дьыл туран биэрдээн оттон бу от ыйын бастакы күнүттэн биһиги биирдиилээн кэтэх хаһаайыстыбаларбыт уонна бааһынайдарбыт киириэхтэрэ диэммит дьоммутун-сэргэбитин бу бүгүн мунньах тэрийээри олоробут. Оннуттан хордох биэрэн күн туран биэрдэҕин аайыттан миэстэтигэр былааннаабыт оппутун кыстыкка этэҥҥэ киирэр курдук гынаттан ылыахпыт диэммит эрэнэбит. Быйылгы сылга биһиги сыспай сиэллээхпитин, нохтохороҕор муостаахпытын кыстыгы туоратарбытыгар тыа хаһаайыстыбатын министерствотын сорудаҕынан 4 тонна оту бэлэмнэниэхтээхпит. Онтон хорудахпытын биһиги 4 тонна нэһилиэктэрбитинэн уонна хаһаайыстыбаларынан тыыраммыт улуус баһылыгын дьаһалын таһааран турабыт. Онон бу былаан толорор курдук гынаттан миэстэтигэр үлэни ыытар биһиги нэһилиэк баһылыктарын кытта хонтуруолга ылыахтаахпыт. Былырыыҥҥы сылгаттан арыый кураан туран 39 тыһыынчаттан тахса тоннаны оттообуппут. Бу манна биһиги мобильнай биригээдэлэри тэрийэммит араас сытар сирдэрбитигэр уонна бу өрүс эҥэр кытар сирдэри эбии бу куораттан, Хаҥаластан кэпсэтиһэммит киирэн оттооммут бу мобильнай бригадалар икки тыһыынча тонна от оттооннор, биһи 39 тыһыынча тоннанан кыстык этэҥҥэ туораабыппыт.